Ticket dai ta. Go chwng tinta ticket nakha, tinjon nani khoroktham. Belai naithok, jara nuya khorok bo phainai phidi waisa swk. Naithok khe swnamjak. Bajigra. Wow. Naidi wa bai mang swnamjak. Kaphwi thai. Ulo hapnai, ulo cha biscuit ma chanai. Aro cha biscuit free ma chanai. Joto wa bai se swnamjak. Hingke ko chwrairokni kathai, mane waying kathai, kasathai, abo bo joto wa bai no. Dustbin bo wa bai swnamjak no. Mane oko kasathai bo, kasathai bo. Hwnkhe borok khe photo bujaknai mang busy wng thangkha. Jani ja. Phaidi, phaidi, ayang, ayang thani. Borok khe phai phailiya je do oro simi se photo tisalai tongkha. Hwnkhe ayang ri phaijak. Prokriti. Prokriti swnamjak. Tok. Tamni wngkha, nuya mani nukha hinkhe. Chwng boro phaijak norok sai mankha na? Bajgram o phaijak, belai no naithok. Norok bo phai nai phaidi. Norok bo nuknai. Aw. Ayang suda, ayang ni nokha khe. Ayang twi kwcharo nuk wngkha. Tei photo tisalai tongo borok khe. Busy wnglaijak. Ani mobile de ang ni. Ani mobile de kaya. Iko ang mananyo ko khairi manadi. Lingwi aswk tongo. Kisa lingwi aswk tongo. Ani kothoma, ani samung, ano Jisuni mung, ani kothoma, ani samung. Komla, komla salainai tabuk. Hinkhe borokno kaisa mane ang tatal kok sai phaio borokno. Bomo hinkhe norok bai sachano. Ang tatal saphano norok chajiya tongdi. Ang to bo swkang waisa phaikha. Hinkhe ang to langma siwi tongo. Haiphano borokno ang sikriwi sao, "Ei, lama korokha, lama korokha. Se, korok se thangkha na." Hinkhe ayung hinkhe mane kirijagwi, "Swngdi, buino swngdi, buino swngdi," hinwi tong. Chwng hinkhe sao je buino swngdi, swngdi, swngdi lai phaikha na. Ang khe to ani ang chalok tongo, ani ang chalok tongo. Bwswk hachal kho hinkhe 10 minute, bwswk hachal kho hinkhe 5 minute hinwi sa. Chwngno sao hinkhe ba omo lama korokha, korokha hinwi hinkhe chwngbo uanakha ta aswk hachal ma phaimani. Lama korokha, buino bo swngya hinkhe ba. Hachalo, Agartala bai kom hachal ya, Agartala bai phaimani. Onek hachalo. 1 ghonta ni bisi nangna. Nango, aibo bisi nango. 2 ghonta katisa nango. Mane 1 ghonta 47 minutes. Komla khuk tongo ang khe. Komla khukjak. Komla chalainai, kisa rest khai tongo. Komla buku dustbin ma danai, aro khiklai maya twiyo. Twiyo khiklai khe rang fine ma rwnai. Kaisa kok sanani bagwi tabuk. Video tisao. Norok nukha na, mwnai tai sini chosma taijak kuphur. Hinkhe chwng aro achukmani dam ma rikha. O dam no, tabuk tam dam ma rikha hinkhe chosma gir gaya hai. Tabuk phunuknai nono bojo kwlai thangkha. Tei mwnai chosma kuphur thujak. Wngkha chosma malik hinkhe yang mwkhang kosom wngjak. Mwkhang kosom wngjak. Ayo, mwtwi khe boni gana twi khe ye. Iya me. Iya me. Mobile kwlai maya, ani chosma rok bo kwlai mangla. Chosma kwlai thang. Ngar phaimani loss wngkha, chosma ekta thang paikha. Nora aro kana swkang twiye khunu ya hinkhe. O yakhriye khunu nangma. Ai, twi gana gana. Khom. Twi sang sang khom. Oro dustbin tonglo, tora. Kon hori ang dustbin dai. Bro. Ayun dustbin tonglo. Wait, wait, wait. Just I throw this one. Dustbin, ये है dustbin. Dustbin का यहाँ पर। Dustbin नहीं, no. जो चीज यहाँ पे खाते हैं, उधर उधर मत फेंकना, डस्टबिन में डालना। Ayang khe oro kolaijak, rest khailaijak borok khe. Ko relax. Lingjagwi kha. Lingjagwi de ko. Bahai ma tongkha sadi aro phaiwi. Tongthoka. Nora ba Dil Mangir Mur se wngkha bwlasa. Dil Mangir Mur. Wow. Lingkha. Ang nono kok kaisa swngna muchungo. Nwng oro phai bomo hai feel wngkha kisa swngno sai khna rwkhe chanai. Oro phaiwi bari khakchangkha. Hwnkhe aswk bai chalo ling phaimani bari bwkha tongthokha. Aro hwnkhe ma tongo bwkhao, khusi khe ma tongo. Waisa wuisu beraina nango, enjoy nango life o. Okay. Dukho khe tongkha ya. Okay, okay. Enjoy bo khaina nango. Okay, right. Aro no Kokborokni o tamse, o group khe song, group song khaimani. Jisu ani sabailiya tai sumungno boni bukani brole bole sini. Kaitor hamjakma hani kokno. Ang him thangnai ora aswkno. Dil Mange Mur. Aro khe dil ulta. Yang khe dil kepling, khe dil suja. Okay, uklok khaijak. Gurejak. Belai naithokno jaga. O saka kaimano, dui tala saka o. Kainai gana. Borok khe ayang busy wngwi tong, photo tisalai. Ang ayang thangma sao. He, he, he. Hamjak di chini dophano. Hamjakna swrwngdi. Aro bo aswk tongmano. Dophano. Bas gram, matlab bas, mane wa, wa kaijak aro kwbangma wa. Nini bagwi ba, nini lama ba. Dui tala saka kainai. Wow, pani. Ha, Domburni chwla ba. Twi rok nukha hinkhe nogo khatango, khakchango twi nukhe khatang thogo. Belai achukthai swnamjak wa bai naithok thok khe. Achuk lagrana. Ang achuk tongmani ka light phai rwo. Baksa khe sanai bas gramo bahai khe thang, bahai khe mahar. Bwswk rok nang aborok swngwi mano ani oro comment o, hinkhe nang abo sai rw mano. Hinkhe aro hapna hinkhe to parking ni kunu rang naiya, hinkhe oro parking gari tongna bo subida no. Hinkhe hapnani 100 taka, nini mwng ma swinai, signature ma rinai, hinkhe pore 100 rwmani pore, nini ID kaisa ma rinai, hinkhe contact number ma rio, karon moto private, government ni yana, aboni bagwi kisa dam bo nao, hinkhe oroni bisingo teibo cha biscuit ma chanai bisingo free, hinkhe nwng tei chai mano, tei jodi alada chakha hinkhe nwng pay ma khainai ta, rang pay ma khainai, je chamani. Nokha sinai lekha borok photo rok dikhe sabai kha nai gana. Chogono. Kormo. Wa bini aswk khe bango. Mo hai wa dam tong le. Mo government rok wa khai ri. Mo toilet, ladies, oh, gents and ladies. Sinai, 3ta tamwi tongkha, hinkhe tamni hinkhe 4ta o songna nango agulio. 4ta ni bisingo thang sogwi chao, o kasajaknai tongo. Hinkhe salbo thangkha hinkhe, taisa salok thangkha tei kwchangnai. Hinkhe tubo salo beraino, aboni bagwi tabuk dakti dakti thangna nangnai. Aswk hambai. Wa bwlwngo bwraiwi norok swngwi mano, tamo, mane brain no tamo samung khai. Actually chwng naidi, jara gari acid kanai rok to already sai mano, hinkhe jara gari acid kaiya, jokhon waisa phot khe kanai, abo bo kintu sai manai. Bahai khe hinkhe gari ni kok phaikha, hinkhe jokhon nwng mayo khijak, lingjak, nini mwkhang, mane mai lingjagwi mwkhang somsai tongkha, kintu gari acid o jokhon habnai, aphuru o nini bwkha kwchangwi phainai, kwchang sai phainai, tongthogwi phainai, nini mayo khijak, o khiya wngwi thango, abo kintu bui wngdo wngya samya ang wngo. Hinkhe tabuk thik bo haino bas gramo phaiwi, wa bwlwngo tola o haino kwchang khe berai kha hinkhe uansukmung kwtal uansuknai, kaham uansuknai. Hinkhe bwkha kwchangwi thango, lingjak, lingya wng thango. Nini bwkha kwchangwi phaio, mane main kok khe kwchangwi phaio. Bomo kwchang phai hinkhe nini chinta uanama aborok kisa hama hai khe ma tongo, park rogo beraigwi kisa misa enjoy photo tisadi, funny video khaidi, amo hai rok bari khakchango. Aboni bagwi kisa misa ang park rogo beraiwi, jeta ang kisa misa beraima rok, aborok mane je mantwi, je mansakta hinkhe video rok tisao, omo hai ta. Phaidi, cha bagan kisa nailainai. Bas gramo phaikhe, bas gramo phaikhe sudu bas gram simi ya, mane park simi ya. Cha bagan, cha bagan bo nuya tong bwle, onek nuya tong hai se. Jara cha bagan area jemon Simna, Khowai side ni hinkhe se nugo hai se cha bagan. Khe tai yang chini yang rok hinkhe nuya, Dombor side rok to nuya no. Naidi. Cha bagan aswk nuhuya no norok, o nuhukha na tabuk. Cha bagan. Wow, cha bagan naidi. Oro aro de tong saimaya. Pukuro. Aro, mane aro jowmani khwnaya. Kuno. Aroni khorang khnaya. Ni thanglai sna he. Phari, phari, phari. Tami sorong kha. Cherai rok bo tongthokjak kha. Phai khachalai tongkha. Thangwi tongo. Nokha naikha tabuk cha nang, cha nangwi nokha se. Chwng oro twrwk twrwk no khalai tongkha, hwnkhe oro gan sarojak, abono copyright manjaknai kiriwi, abo rwliya, oro kok sa rikha, hwnkhe chwng tabuk twrwk twrwk hachangwi tongo, je jaga achukthai, o nugwi tongkha norok achukthai, oro chwng achukgwi coffee, biscuit, twi free no chwng oro chanai, chamani pore, chwng thanai, hwnkhe tabuk naidi norok nugwi tongkha na aswk wa bai naithothok khaijak, ayang borok bo phaikha mwnaisong bo, hwnkhe tei oro achukgwi tongo, hwnkhe chwng doi thangna nango, aguli tei phaina hinkhe ba daiti phaina nango, hinkhe aboni bagwi daiti sai phaikha borokno twi rwphaidi hinwi chwng chaui thangnani hachalwi tongo hinwi, hinkhe aboni bagwi. Tabuk khe chini cha, coffee hinkhe tei biscuit twi sokphaikha. Chwng tabuk daiti chaui thanai biscuit phunui tongkha bo khe coffee bo phunui tongkha hinkhe tabuk thanai nungwi. Tabuk khe nwnglaina nai tongkha chwng. Nwng naimani thok sukha. Tabuk chini order rwmani phaikha, chowmein phaikha, hinkhe bono chanai, chaui mwnai bo video tisai tongo, hinkhe ayang khe mobile seui tongo, hinkhe ang khe kok sai tongo, chowmein order rwmani sokphaikha hinwi. To aro kisa chalaikha, chwng daitino chaui thanai. Chwng oro chai pailiya, chai paiya packing khai twi phaikha chwng abo. Oro khe CC camera tongo, norokno CC camera tongo hinwi samani, chwng chabai nokha kha, tabuk twrwk twrwk nokha nai tongo. Khe nokhalai twi twi no video kisa tisalai tongmani, to nokhalai khe bus. Parking. Aro gari tormano, kuno parking ni rang naya. Je mansa norokno bo phunukha, hinkhe norok kha khaio norok bo naithokjak khna, hinkhe aswk video kwlangma naitongmani bagwi norokno belai hambai, paiphlaiya hambai, hinkhe chwng tabuk thangsinai. Jotono aswk naitongmani bagwi belai hambai. Hey, tata. Hambai. Norokno jotono hambai. Aswk video kwlangma naitongmani bagwi.